Ҫул пулсан пурнӑҫ та вӗресе тӑрать. Ял урамӗнчи пысӑках мар ҫулсене халӑх пуҫарӑвӗпе юсамалла пулсан, хуласемпе ялсене ҫыхӑнтараканнисене вара патшалӑх пулӑшмасӑр тытса тӑраймӑн. Вӗсем юхӑнса ҫитнине курса ҫынсем пуҫлӑхсене ҫӑхав ҫыраҫҫӗ. Хӑйсен хуйхи-суйхи пирки массӑллӑ информаци хатӗрӗсене хыпарлаҫҫӗ. Наци телекуравне те ҫак кунсенче Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчен шӑнкӑравларӗҫ. Куславккана каякан ҫул юрӑхсӑра тухни ҫинчен республика ертӳҫине те пӗлтернӗ иккен. Олег Николаев лару-тӑрӑва вырӑна ҫитсех тишкерчӗ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ӗҫлерӗ. Сӑмах Сӗнтӗрвӑррипе Куславккана ҫыхӑнтаракан ҫулӑн пӗр татӑкӗ пирки пырать. Юрӑхсӑра тухнӑскере чӑн та юсама пуҫланӑ иккен. Ҫӗртме уйӑхӗнче 10 ҫухрӑмран пӗрне йӗркене кӗртме пултарнӑ. Планпа палӑртнӑ тӑрӑх ӗҫ-пуҫ 3 ҫула тӑсӑлмалла. 2022-мӗш ҫулта кӑна туса пӗтерӗҫ ӑна. Вырӑнти халӑхӑн вара унччен шӑтӑк-путӑк тӑрӑх сиккелесе ҫӳреме тивӗ. Чӑн та, ҫул юсакансем ӗҫе хӑвӑртлатма хатӗр, енчен те укҫи-тенки пулсан. Кивӗ ҫула улӑштарса ҫӗнӗ 2 слойлӑ асфальт сартӑмӑр. Кунта пулать 7 метр сарлакӑш ҫул и ҫур метр икӗ енӗпе сарлакӑш обочина пулаҫҫӗ. Значит, кӑҫал 1 километр яхӑн турӑмӑр ӗнтӗ, август ҫурринчен малалла тӑсӑпӑр. Техникӑна пӗтӗм каялла илсе килсе тата малалла тӑсӑпӑр кӑҫал. Нухрачӗ ҫӗршыв шайӗнчи хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе килсе пырать. Кӑҫал малтан палӑртнӑ 35 миллион тенкӗ ҫумне тата 60 миллион хушма пултарнӑ. Ҫапла вара Воддорстрой пӗрлешӳ август уйӑхӗнче тата 2 ҫухрӑм юсама палӑртать. Анчах ку та ҫынсене тивӗҫтерме пултараймасть. Юлнӑ 7 ҫухрӑмне ҫийӗнчех ҫӗнетмесен вӑл пахалӑхсӑр кӑна мар, ҫул ҫӳрекенсемшӗн ытла та хӑрушӑ та пулса кайӗ. Ҫавна шута илсе республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев транспортпа ҫул-йӗр министрне Владимир Осипова хушу парать. Юсав графикне кӗскетмеллех. Кӑҫал туса ҫитереймесен те ҫитес ҫул ку ӗҫе вӗҫлемеллех. Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи ҫулсене тишкернӗ май тепӗр ҫивӗч ыйтӑва та пӑхса тухма май килчӗ. Ун пирки те ҫынсем Олег Николаева интернетри тетелсем урлӑ пӗлтернӗ пулнӑ. Аслӑ ҫултан Аксарин еннелле каякансем те тахҫанах нуша кураҫҫӗ иккен. Кӳршӗ ялсем патне ҫитсе килме вуншар ҫухрӑм ҫавра ҫулпа ҫӳреме тивет. Ҫакнашкал пӑтӑрмахлӑ вырӑнсем, вӑрӑм ҫула кӗскетме май пур ҫинчех тавран каймалли нушаллӑ вырӑнсем республикӑра пурӗ те 6 кӑна-мӗн. Олег Николаев ҫак ҫулсене асфальт хурса йӗркене кӗртмелли проектсем хатӗрлеме каларӗ. Ҫав ӗҫе кӑҫалах пуҫлатпӑр эпир. Вара ҫак проектно-сметный документацине тунӑ хыҫҫӑн килес ҫула палӑртса хурасшӑн ӗнтӗ. Хӑш участока хӑш ҫулта туса пӗтерсе пурнӑҫа кӗртессине. Паянхи кун тӗрлӗ енлӗ сывлӑх учрежденийӗсем пирӗн территори енӗпе аталанаҫ. Халӑх тӗрлӗ районсенчен ҫак территориальный центрсене килсе сывлӑх пулӑшӑвӗ илмелле. Ҫавӑнпа та ҫак ҫулсене туни, паллах, ҫак территори сывлӑх центрӗсене халӑха пӗртак ҫитсе ҫак сывлӑх пулӑшӑвне хӑвӑртрах илме май парӗ. Асӑннӑ ҫулсене такӑрлатсан ҫынсене ҫӳреме те меллӗ пулмалла. Сӑлтав сиксе тухсан васкавлӑ пулӑшу е пушар машини те хӑвӑртрах ҫитӗччӗ. Сӗнтӗрвӑрри халӑхӗн пурнӑҫӗнче ҫывӑх вӑхӑтра ытти ырӑ улшӑнусем те пулмалла. Кун пирки Олег Николаев район ертӳлӗхӗпе ирттернӗ канашлура калаҫрӗҫ. Республикӑн ҫитес 5 ҫулхи аталану программинче Сӗнтӗрвӑррисем сӗннӗ проектсем те чылай. Ялсемпе район центрне хӑтлӑх кӗртмелли тата инвестици укҫи хывса ҫӗнӗ производствӑсем хута ямалли 35 пысӑк ӗҫ палӑртса хунӑ. Туризма аталантарни те района пысӑк усӑ кӳмелле. Чи малтан Атӑл ҫыранӗнче кимӗсемпе теплоходсем чарӑнмалли вырӑн тумалла. Сӗнтӗрвӑрринче ҫитес ҫулсенче ҫӗнӗ шкул та пулӗ. Ку вара пуласлӑх пуррине кӑтартакан чи лайӑх паллӑ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев.